Аҵара аминистр акыр шықәса инеиԥынкыланы имҩаԥыргон акалам аԥышәара аконкурс, ахәыҷқәа рҟазара рҿиара аазырԥшуаз, аха уаҟа есымша ҿырҳәалатәи ацәажәарадагьы иалан аҩра. Сынтәагьы акалам аԥышәара аформат еиԥшуп, аха зынӡа даҽа хықәкуп иамоу. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа рҿы аҵара зҵо 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа аҩра зҽаԥызшәо, аха акьыԥхь зымбац ахәыҷқәа рӡыргара ҟалоит авикторина еиԥш азҵаара, иаҳҳәап, сызусҭада сара? Дарбанзаалак ахәыҷы иҟалоит иаразнак Дырмит Гәлиа иажәеинраала игәалашәар, сара саԥсуоуп ҳәа, аха иҟалоит арҭ ахәыҷқәа ажәеинраалақәа зларыҩуа ала, нас арҿиара злоу, иаҳа даҽакала ихәыцуа роуп азыҳәан, иҟалоит ҳгәы ишаанамго акәымкәа, Дырмит Гәлиа иажәеинраала сацәхәыҷуп ҳәа згәы иаанаган, иаҳа философиатә ҵак аҭаны, инарҵаулан аҭак ҟаҵаны, баҩхатәра дуӡӡакгьы цәыраҳгар иауеит иахьа.